Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 31 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Polis Diraja Malaysia PDRM dipinta nerit ke agi atur ngagai sapa aja ti bisi kaul enggau isu KK Mart ke benung bala dikerembai ke sekeda orang jam ke diatu. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim nyemetak benar madah ke anang mai perkara ke bekaul enggau jalai pengarap sereta bangsa kena ngeruga pengelantang menua. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah datang ngulu pengawa berbuka puasa Madani Renggat Menua Sarawak 2024 ke diatur ba Masjid Al-Mutakin Kota Samarahan. Ia nyemetak benar madah sidak ke ditemu ngereja pengawa ti tau ngeruga pengelantang menua dekat diterit ke atur ti patut. Berbangunnya Menteri Besai madah ke nadai aum dekat diatur bekaul enggau sistem pengkalan data utama PADU di Sarawak ke buah lepiak laban perkara tu udah diputar ke enggau manah sereta silik. Pengawa ngeregister enggau sekeda perkara ti dekat ngirau ke ati mensia mayuh bekaul enggau PADU di Sarawak udah diputar ke enggau manah. Tang taja pihak ku ia madah Menteri Ekonomi Muhammad Rafizi Ramli dekat ngatur aum enggau perintah menua alai berati ke perkara tu enggau silik agi. Ngemansang ke kandang menua Samarahan nyak perkara ti berguna benar kena ngada ke orang ti landik nyaup ngemansang ke menua kelebih agi ba sektor pelajar enggau pengerai ti majak dikemansang ba kandang menuanya. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke enggau penumbuh palan pengerai ke baru baka palan berubat penyakit riman enggau palan alai mansik penyakit berampit tropika nya ila, Samarahan dekat nyadi palan dur mensia mayuh berubat sereta beperesa pengerai. Ia maksud ke jaku tu ba pengawa berbuka puasa Madani Renggat Menua Sarawak 2024 begulai enggau Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim ba Masjid Al-Mutakin Kota Samarahan. Ia mega madah ke Datuk Seri Anwar bersetuju enggau inisiatif perintah menua ngemansang ke green energy kelebih agi ke bekaul enggau sektor hidrogen energy. Ba pengawanya bisik 150 ikut orang ari Serian, Kuching enggau Samarahan udah nerima pemeri enggau bakul barang pemakai. Upis Menteri Industri Pemakai Komoditi enggau Pemansang Kandang Menua M5 endang nyukung inisiatif nanam pun kayu RT Paulownia ti cukup berguna benar ukai semina ngagai sektor perabut tang mega inisiatif tu meri empas ke manah ngagai rampak menua di Sarawak. Menteri ia Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah ke pun kayu nya kelimpah ari jampat tumbuh, daun ia mega ulih nyerap mayuh karbon dioksida. Ia udah ngabas ngagai ladang TSG lalu mendak kediri empu cara nanam pun kayu Paulownia. Ia madah ke inisiatif nanam pun kayu tu tau benar dipejalai ke laban kayu bangsa tu jampat tumbuh ianya dalam kandang 3 tahun pun kayunya ulih ditebang sereta digagak nyadi ke perabot atau ke perengka rumah kebukai kelimpah ari ulih nyerap karbon dioksida. Datuk Seri Stephen maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah yang ngabas ngagai palan pemansik ngau pemansang R&D ngau palan alai neranak TSG ba Kota Samarahan sebedau yang ngatur penemuai ngagai makmal alai nanam RT Paulownia ti dikemansang ke TSG. Kompeni TSG Green mega ngembuan siti kanan dur ti besai 10,000 hektar tanah ba Kenawit alai nanam pun kayunya. Lebuh ke ditanya pasal inisiatif nanam pun kayunya ba kandang kampung di menua tu, ia madah ke perkara tu patut diperhati ke ari mayuh bengkas sukut berindik ari pun kayu tu baru aja dikemansang ke ba menua tu. Ku ia madah pun kayu tu endang bisi potensi alai dikemansang ke, tang taja pihak perintah patut dulu agi berunding ke penguntung enggau pengerugi lebuh meranak ke pokok ba sektor tu. Tu berindik ari mayuh orang tau ke agensi bedau bersedia ngeluar ke pokok ba pengawa nanam pun kayu tu, tegalnya perintah ngau naka ulih mantu sidak ti bisi ati berjalai ke inisiatif tu. Ngenang pasal makmal yang madah ke Upis Menteri ia udah nentu ke sekeda pun kayu ti bergambar ulih dipejalai ke ba R&D kena nyungkak ke agi industri perabot di menua tu. Sektor dagang mian ngau jalan pemesai. IKS nya beguna bendar nyaup nyungkak agi penatai pemisi menua kelimpah ari ngada ke orang dagang ti nyulut ba pengawa dagang. Orang dagang ti biak umur ke mujur ba sektor tu ukai semina numbuh ke pengawa dagang ke baru, tang mega muka mayuh agi peluang gawa ti meri empas ke manah ngagai pemansang ekonomi menua. Sapit Menteri Nembiak Lumba Enggau Main sereta Pemansang Orang Dagang Datuk Dr. Ripin Laman madah ke Opis Menteri ya endang seruran mantu raban nembiak ngemujur ke dagang sida. Ya, kita di MySET memang kita galakkan sida tu untuk terus jadi usahawan yang yang apa yang akan berdagang sentiasa. Tetapi kadang-kadang disebabkan oleh pengunjung, bila ada pesta baru orang ramai, barulah kadang-kadang jualannya tinggi dan mendapat pulangan. Ia maksud kerja kutu lebuh diranda pengarang berita ba program Joh Berambeh Sungkir di Bintulu. Dulu agi hari nya Datuk Dr. Ripin madah ke Bintulu ianya menua ti keterubah ndur ngatur program Joh Berambeh Sungkir, lalu sehari tu program tu diatur ba Miri sereta dekat diatur ba Kuching kena 6 hari bulan 4 tu ila. Lebih 300 orang ti bisi ngau ngulu program tu di Bintulu kemari. Berbangunnya di Miri, Dato' Dr. Ripin madah ke projek palan alai bermain ke berega 5 juta ringgit diatu benung ba fasa kedua sereta dikemansang ke baruh projek komuniti bersepadu Taman Jelita Miri. Ianya siti hari projek ti benung dipejalai ke Baksita Dun Lambir. Ia madah ke bak fasa kedua projek tu nyerangkum pengawal ngagak sekedar palan alai bermain ti berengkah digagak dalam tahun tu pengudah berapa kali ngatur am begulai dengan Majlis Bandaraya Miri ke dipilih jadi agensi pengatur projek. Untuk fasa 2, dengan kos 5 juta yang mana ia akan terdiri daripada satu padang bola sepak standard size, jogging area, pusat riadah dan juga taman permainan kanak-kanak. But dalam masa yang sama kita juga bercadang nak masukkan satu library ya, perpustakaan untuk kegunaan masyarakat di kawasan ini di dalam projek ini, Integrated Community Center. Lebuh kedirana pengarang berita maya yang nemuai sambil berjalan ke pengawal ngagai Masjid Jamal Ad-Din, Taman Jelita di Miri, Datuk Dr. Ripin ngarap ke projek tu boleh ditembuk ke dalam tahun baru nyenila serta yang megang ngarap ke mensia mayuh ti diau bak gentur rumah jelitanya ulih nyaga serta nak menyatik perengka ke disedia ke perintah ngagai sida. Fasa 1 ke digagak ngena ungkus belanja 3 juta ringgit udah tembuk dipejalai ke tumungkur projek ngagak Dewan Tingembuan 4 itik gelanggang badminton, 2 padang futsal, sebuah gimnasium ngau balai polis mini. Kelimparinya Datuk Dr. Ripin tingemerat ke perkara pelajar, jalai pengarap, sosial ngau ekonomi rakyat Bak Dun Lambir udah berjalai ke projek ngagak rumah sembiang ke baru, tu nyengkau Masjid Jamal Ad-Din Taman Jelita, Gereja Saint Barnabas Taman Tungku, gau palan alai nyaga nembiak Amir bangun pendiau Dun Lambir, kena meri pengelantang ngagai rakyat bak menuanya. Kerjasama antara agensi perintah dengan luar diperhati ke cukup ngelantang ke hati enti dibanding ke ngau tahun sebedaunya kelebih lagi mayan nyau berjalai ke program tanggungjawab sosial korporat begulai ngau Upis Penabur Menua Sarawak. Direktur Upis Penabur Menua Sarawak Wan Azahan Wan Hamad madah ke perkara tu mulai ke baru penguntung ngagai mensia mayuh. Ramai yang menghubungi kita untuk bersama-sama dengan kita, dan ini merupakan satu signifikan kepada penzahiran rasa terima kasih kita kepada masyarakat kerana bila mereka bersama-sama dalam program ini akhirnya produk ataupun perkhidmatan yang mereka berikan itu khas untuk masyarakat juga. Pengan strategik TBC ngambil bagi bab program kediatur RTM tu senutuk bendar ngau tangkup pengawal ia nyadi sebuah agensi perintah ti mantu ngemansang ke komuniti bab menuanya. Ia dirandau pengarang berita pengudah ngabas ngagai palam berdajak berjual barang ramah ke diatur berserimai ngau program drive-thru Ramadan Kasih at RTM ba RTM Kuching sehari tu tadi. Kelimpari program berjual barang ramah sama bisa disedia ke maya program tu ianya kaunter endur maya zakat ngau servis KWSP. Program tu diatur berserimai ngau nyambut ulang tahun RTM ke-78 pagila, TBC nyedia ke servis ngempat buak ngau anda berbayar ngagai 78 ikut orang ke datai tumu. Program berjual barang ramah ke diatur Upis Menteri dalam Menua ngau Ungkus Penghidup Sarawak bergulai ngau Upis Penabur Menua Sarawak RTM Kuching nerima sambut ti cukup manah ari Mensia Mayuh. Hasil tinjau pengarang berita RTM ngayan ke hari pukul 7.30 minit pagi, Mensia Mayuh udah penuh bak laman RTM Kuching alai nguliah ke produk ngau barang ke diguna bersari-sari dijual ngau rega ke lebih murah ge. Rosita Bagus ikut orang ti datang nguluk program tu madah ke ia hendak ngelepas ke peluang berbeli ke barang ke diguna bersari-sari tajapan dia bak kampung Panco Dayak kira 40 km ari kana Negeri Kuching. Program ketuk paling manah lah. Kena lapan jatuh nak ekonomi terlalu gelap. Udah mai ga belanja besai gila deh. Jadi kitu manah sapa-sapa ulih ngasai ngasai pemurah tai. Ukai selalu bulih peluang ke tu. Berebak nya Kamarudin Safi ari Kampung Bintawak Tengah mega beambi ulih bebeli ke barang ti deka dikena maya nyambut Aidilfitri ti deka datai. Sebelum pukul 8 lah. Sempatlah berbeli barang situ. Suku juga ada. Ada beli barang murah situ. Macam telur apa dah, ayam murah dah. Terima kasih pada kerajaan yang beri harga murah. Kelimpah ari nya, sida ti datai ngulu program tu mega enda ngelepaska peluang enggau masuk ba program ngempat buk enggau enda bebayar ke diungkupka ngagai 78 iku orang ti keterubah. Baguslah malah program macam tu, kalau boleh hanya setahun sekali malah macam tu untuk membantu masyarakat lah. Program ngempat buk enggau enda bebayar tu dipejalaika 10 iku pelatih ari Giat Mara Petra Jaya Kuching. Sebenarnya Giat Mara memang ada memang berbesar hati lah dengan RTM kerana dengan adanya kerjasama seperti ini kan dapat melibatkan secara terus kemahiran kepada masyarakat. Program sehari itu diatur beserimbai dengan program Drive-Thru Ramadan Kasih at RTM ngau nyambut ulang tahun ke-78 RTM. Sesi uji bakat bintang kecil, Bintang P. Ramlee, Sape Junior ngau Tok Buskers Challenge ke ditabur Radio Televisyen Malaysia RTM Sarawak nyak program ke dianti-anti Mensia Mayuh bak Zon Utara Sarawak tahun tu. Pengeluar program uji bakat bagi menua Bintulu, Muhammad Reza Razali madah ke program ke sekali itu dipasuk lebih mayuh lagi penyerta enti dibanding ke ngau tahun Siti Nyen kemari ke lebih lagi bak Zon Utara. Setakat semalam dan juga hari ini, ada yang beberapa peserta untuk beberapa program yang kita dah senarai pendekkan untuk ke tapisan seterusnya. InsyaAllah mungkin akan ada wakil daripada Bintulu untuk ke Zon Sarawak nanti. Ia maksud kerja kutu lebu di randau pengarang berita pagi tadi. Ia menggamadah nakak kemari 35 ikut penyerta bisik datai sesi uji bakat ke diatur sepengelamak 2 hari belabu hari kemari ngau sari tu. Sidak tiada sempat ngau sesi uji bakat ke diatur bak Zon Utara tau datai bak sesi uji bakat ke diatur di Kuching kena 20 nyentuh ke 21 hari bulan 4 tu ila. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban Kitai Kelemai itu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka RTM, teman setia anda. Jadi untuk aku Bumawin madah ke diri, mupuk dulu.